Ketengsi adap Keme Kardom katukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilagara duan fans tamila pen pini nali tumhan la so video long nang kiwan pila bangke non hedzong Karbi Anglong autonomous council hin pen Voreng Avarsai Keklang pondo la so Voreng Avarsai puthak sinali tumaphan la so video long nang than pechini ponipo onana post a vacancies doma kachar lang deng ko ansin nang jima ko son se ka apply nang jima ko PPA documents se nang jima la so puthak la bangke non nali tumhan la so video long nang than pechini ponipo Jong se nali tum na so YouTube channel along na kamri milang pula kacingan penali tum subscribe ikon la pen video nali tum share pun ikon tane non pathek pen la Karbi Anglong autonomous council hin pen Keklang pon Voreng Avarsai puthak le lang pon nang la pen chethan pon na tane non pathek pen chethan pon nang Karbi Anglong autonomous council hin pen Keklang pon Voreng Avarsai aputhak le jong se nali tum labang so Voreng Avarsai jogdon ikji pulo tangte labang so advertisement mate labang so video nali tum kijot an lang ikon lalo pulte nali tum details labang ke chini pon ikpo tane non pathek pen chethan polona kon ana post a vacancy sidik kidoma la pen ko PPA department long pensi Voreng Avarsai Keklang pon ma la so puthak lang polona lapen nali tum theklong ji la so advertisement Keklang pon la so chiklo 24 ni si labang so advertisement alu labang ke publish poniglo mate paklang poniglo lapen advertisement numbers tame nali tum dak thek pon long ikpo lapen lada ke tok pona teng bangla sonlo nali tum thek thulong ji Advertisement application are invited to attending and eligible candidates who are permanent resident of Karbi Anglong, West Karbi Anglong district for filling up the following vacancies posts in various departments under the Karbi Anglong Autonomous Council sector. Lase ningkhang abang pu abang pitum nalitum dong si West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong pen pulta la Voreng Avarsai labang kenalitum jogdon long ekpo lapen penana post vacancies Keklang pondo kapre ka department along lapen nali tum jogdon ikji pulo tangte kechengsi nali tum along standard form don nangje wala soft form nali tum fill up nangpo lapen fill up det pen api nali tum documents tame kenang so documents krong don nangpo mate pabon don nangpo la standard form alo along lapen nali tum la council money receipt labang kenali tum 20 rupees abang stame la so receipt alu stame nali tum pabon don nangpo lapen non details of post le langpo lonang kon ana post si kipi pon ma lapen salary kan an ma lapen ko kachar leng deng ko an ma la so puthak lang pon na kecheng sinali tum theklong ji legal remembrance legislative Karbi Anglong autonomous council under Karbi Anglong autonomous council das tame isian mate inoda farman dak Keklang pondo lapen kipi pondo nalitum kachar leng deng so Voreng Avarsai long jogdon ji pulo da graduate in economics lapen mathematics lai long nali tum na polo pen 5 years experience donang ji lapen salary nali tum dak 30,000 pen 1,10,000 an nali tum long ponik ji lapen grand pay 12,700 an nali tum long ji lapen do tulang assistant engineer civil anadlo labangke lapen lata under Karbi Anglong autonomous council la lapen da apus ka kipi pon mate Keklang pon la bangke isian do lapen kachar leng deng kenang ji la bangke BE mate BTech an unang ji civil engineering anat lapen salary haputha lang dam te dak 30,000 pen 1,10,000 anali tum dak long pon ikji lapen do thulang block primary education anat mate lag bangke education department anat pen lo ladak stame kadu ka pen bang plia farman kipi pon do 11 block primary education officer apan lo BPEO lapen PED Karbi Anglong autonomous council da kachar lang deng kinangin labang ke graduation unang po be it pen lo lapen salary na litum dak 22,000 pen 87,000 an litum chiklo izona long ponik ji lapen do tulang research assistance TND Karbi Anglong autonomous council la so department pen sta medak hinian da post kipi pondo lapen kachar leng deng kenang ji labang ke graduation unang ji economics lapen mathematics anat lapen salary na litum 22,000 pen chenglong 87,700 an litum long ponik ji lapen do tulang registered legislative department ata Karbi Anglong autonomous council ladas tame isian da apos kipi pondo kachar leng deng kenang ji labang ke graduate unang po lapen LLB with 3 years experience donang ji lapen nalitum dak salary kilong ponji labang ke 22,000 pen 87,000 an nalitum chiklo izona long ponik ji lapen do tholang junior administrative assistance mate JJA afan professional lata dak bang pria farman nang ji
lapen kachar liang deng kinang ji labang ki graduation onang ji lapen 6 month computer diploma donang ji lapen salary 14,000 pen 49,000 anang litum long ponik ji lason athak dothlang junior engineering civil works department anas tamedak bangflia farman post kapik lang pondo mate kipi pondo lapen kachar liang deng labang ki diploma in civil engineering from AICTE recognized institute penang pon la pen salary na litum dak 14,000 pen chenglo 49,000 anang litum chiklo zona long pon igji ason dak dak junior engineering mechanical transport department anato labangke junior engineering mechanical anat nangji la dakta isian dak apus do lapen kachar liang deng kenangji labangke diploma in mechanical engineering anat nang po lapen salary na litum 14,000 pen 49,000 anang litum chiklo zona long pon igji lapen lason latada stenographer grade 3 Voreng Avarsai lo latada isian kipi pondo apus kapik lang pondo lapen kachar liang deng kenang ji labang ke bachelor degree unengi lapen diploma donang ji lapen salary aputhak lang dam te 14,000 pen 49,000 an nalitum dak long ponik ji lapen dotulang lower divisional assistance mate LDA Silunijan circle lo labang ke as technician Karbi Anglong Autonomous Council dagle bahini aparman kapik lang pondo mate kipi pondo lapen graduate unang po lapen 6 month computer diploma dunengji lason dak mondal mate land revenue department ahin bestame mondal afanstame dak bang thom an apus kapik lang pondo lapen graduate unengji lapen computer diploma dunengji 6 month diploma lapen chiklo izona long nalitum 12,000 37,500 an nalitum long ponikji lapen lason dak forest department hin penstame Voreng Avarsai kapik lang pondo forester ai lo labangke environment and forest council sector lo lapen kaduk abe pendak bang troxy apartment kipi pondo kachar liang deng kenang ji labangke bachelor degree in any discipline apen salary na itum 14,000 pen chenglo 49,000 an chiklo ezona long ponik ji lason dak nalitum la forest guard nala ta forest department nalo lapen nalitum thekhlong ji forest guard mate forest department anadlo lata forest guard afandak environment lapen forest and council sector lo kadoko wependak forest guard afan bahini afarmando ki people kacharleng deng kenang ji labangki it's SSLC pass nangji government board penang po recognized board penang ji lapen chiklo ezona long nalitum salary 14,000 pen 49,000 an long ponik ji lapen kijutsi lo labangke office pion afan under Karbi Anglong Autonomous Council lata dak bangke thom an aparman kapik lang pondo lapen kacharli ang deng kenang ji labangke it's SSLC an pass nang ji lapen salary labangke 12,000 men chenglo 37,500 an alitum long ponik ji lapen dotulang eligibility criteria labang kenang litum dakpen kachini nang ji kenang sot la Voreng Avarsai fan jogdon ji pulte ko PPC litum dak ka follow nang ji ma lai tan litum kachini nang ji kenang sot lo lapen ki jogdun wekji abang fu abang phi abang west Karbi Anglong mate Karbi Anglong pensinang po ki jogdun longji lapen age limit lang dam lo pulte dak minimum ake kijum nai lo 21 years atum pen bang joglong po lapen ki ong nai lo dak third neke maane Salam lebih kokini lah. Lapen eligibility criteria la bangke lason lo. Candidate la bangke Indian citizen nang po. Lapen Karbi Anglong West Karbi Anglong long kedoklung abang pu abang pitum nang po. La polte la Voreng Avarsai fan bangke jogdo long ikpo. Lapen arta lang lo pulo tang te dak 21 years kisum nai lo minimum dak bangke 21 years nang po lapen aki ong nai lo 38 years arta tum ansi labang Voreng Avarsai fan bangke jogdon long ikji lapen alang litum dak age bang calculation ponik po 1 dead 1 lapen January lapen 2025 1 2025 wala so ahot pensel lang litum calculation pon po lapen number 3 lang itok pondo it's SLC lapen it's SS lapen labang Voreng Avarsai fan jogdon example dak eligibility criteria stame nalitum kachini nang ji labang ki kinang sot ko mama tumsi labang Voreng Avarsai ki jogdon long jima la so putak stame ki tok pondo lapen ko PPS on sikinang jima la so putak stame la dak ki tok pon
to la sini no na litum man details nang than pachini ponik pom jong sila so Voreng Avarsai pan jogdun exhibited na litum ves Karbi Anglong la pen Karbi Anglong abang phu mate abang fi tum si jogdun long ik chodje la pen arta la bang ke ki jum nailo 21 years arta la pen ki ong nailo dak 38 years arta tum si jogdun long ikpo age la bang ke calculation ponji la bang ke da 1st January 2025 adet pen si alang litum calculation ponikpo la pen puthot da arta la bang ke alang litum da ke diaita for HSLC la pen HSSLC qualify post upon bangke nani tumla office pion pen chenglok forest guard lai bangke nani tum arta la bangke 18 years playing lo protangte nani tum na so Voreng Avarsai pan bangke jogdun long ikpo la pen puthot dak ning karang me alam do arta puthak pulotangte age relations ta me ST 11 SC candidate tumhan 5 years san dak kipi pondo la si dak 5 years pulotang de nani tum dak 43 arta tum bangke la so Voreng Avarsai pan bangke jogdun long ikpo lapen number 5 long kipi pondo dak employment exchange tangji lapen employment exchange la bangke West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen kasimar la bangse employment exchange tang pul lapen online pen ka apply employment exchange tangji lapen government employees atum jong si kaprega Voreng Avarsai claim bom pulutang te nali tum jong si lahaya Voreng Avarsai pan jogdun exhibit nali tum long no objection certificate la and am se nali tum na so Voreng Avarsai pan bangke jogdun long ikpo lapen hell anat lang lo pulte nali tum candidate must be of sound health and physically fitness lai bang kenali tum donangji lapen caste certificate tame dak kenang sot caste certificate la bang ke reserve category candidate must include valid caste certificate issued by competent authority sela reserve category atum jong si do pulte tang te alang litum jogdun exi pulte alang litum dak caste certificate nang exi pusi la dak bang ke itok pon lapen selection process apothak lang pono terasono number 1 long kita pondo selection process labang ke selection will be metro written examination skill test lapen dak professional interview lapen determined by the authority as a selection process labang ke alang litum written examination pada ponik po skill test lai and ponik po lapen professional interview lai stame alang litum and ponik po lapen in case of technical or professional post subject knowledge and proficiency test may be concert the say dak technical lapen professional lai post panjong si jogdun bang do pulta lang litum dak subject knowledge lai kapre test bang lapang ke and ponik po lapen dak dotula number 3 long itok pon final selection will be made on merit basis and subject to verification of all original documents lapen dak final selection la bang ke merit list si paklang ponik po la so merit list along ko mama sa men kidoma alang litum si documents verification pan hang pon ikshot po lapen the decision of the selection board shall be final binding lo lapen application fee la bang ke nang litum the SC/ST atum bang ke SC/ST atum bang ke dak siga cap si pinang po lapen application fee ben pen lo la bang ke inkoy bang ke nang litum la council money receive la bang ke endam ignang po lapen kenang so documents nang litum pinang po sel attested thai nang po ang tona educational qualification certificate lo anta marksheet pen chenglok la pen age proof apa nali to malong SSLC la admit card la bata pi nang ji la pen caste certificate nali tum pinang po tribe mate caste certificate stamida accept ponji la pen valid employment exchange nang ji online man ka apply employment exchange la pen recent passport size photograph nang ji recent photo tangte non head nali tum kachi uthai mate paslam la bang so passport photo si pabondon nang ipo lapen nalitum number dak dutla F number long lapen submission of application lapen nalitum application bangta pinang po standard form la bangke lapen duly application will be testimonial all address and member secretary nalitum la address na revert la address ba nalitum na so line nong lang iklut nalitum chini po so address nalitum pale nang zim baki jogdo nang zima lapen envelope ta nalitum da application for the post ko so post nalitum ki jogdon ma ho so post amens tamen nalitum mention do nang zi lapen ki cheng pon la bangke la so cheklo dak 29 ben si cheng pon la lapen last date la bangke mok 20 November 2025 an si last date lo lapen la so prang nalitum jogdon iknang po jog sedak adet ki pipon pen paparik chat pen senalitum jogdon pulta lang litum hodak bangke accept pon pelo lapen
application lape kapre kapre ka nalitum dakhe hang teng nalitum pachok dom lim e pelotang te nalitum application hodak masih reject ponik po nasi kuma masih nalitum standard form kinang jima nilipan homri ikot nili nalitum afan nang senik po lapen labang so advertisement alus tame nang senik po nasi pini a video long nalitum hana ke than ponji la Karbi Anglong ben Keklang pon Voreng Avarsai putak labang kila ancor lo nasi dome thak mi kaduk kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ra doan pans tame nilin pen kardom